Rov los nrog nyab nus nyob zoo dua. Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg mloog uas no thiab tshua txhua leej txhua tus. Xws li zaj uas kuv yuav muab coj los mus tham nyob rau lub sij hawm caij nyoog ib nyuag pliag tom ntej, ces kuv kuj yuav los mus piav txog ib zaj me kwv huam los yog neej neeg, kuj yog tshwm sim nyob rau peb cov niam cov txiv lub neej tshiab tiam tam sim no xwb. Kuj yog tau txais tuaj ntawm ib tug muam uas yog cov txheeb cov ze nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no thiab. Es coj caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, txhua leej txhua tus ho muab lub caij lub nyoog lub sij hawm los mus koom nrog rau kuv tham nyob rau zaum no seb kuv yuav muab tus me muam no lub me neej yuav tham muaj pib thiab xaus mus zoo li cas. Xws li koj kuj hais tias kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb cov me nyuam tag nrho yog muaj cuaj leej. Muaj tag nrho yog plaub tug nus, ho peb cov viv ncaus ces yog muaj tag nrho yog tsib leeg ntawd. Tus uas hlob hlob ces yog kuv tus niam laus. Hais txog ntawm kuv no ces yog tus me nyuam thib plaub ntawm peb cov viv ncaus. Kuv niam thiab kuv txiv peb los yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej ces yog ib lub neej uas txom txom nyem tiag zog li. Xws li peb nyob rau yav ntuj qub qab uas yog nyob puab rau sab ciam teb Nyab Laj, nyob rau sab Noov Hej ntawd. Thaum lub caij lub nyoog xws li xyoo 1999 ntawd, thaum ntawd kuv nyuam qhuav muaj hnub nyoog kwb yees li ntawm ob ham peb lub xyoo ntawd xwb. Ces thaum yus tseem me me no ces yeej tsis paub txog dab tsi li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej ces ib txwm yeej tsis sib haum xeeb puag thaum nim no muaj me tub me nyuam li uas nim no plaub tsib leeg ntawd los mus lawm. Yog li no kuv niam ces twb yog ib tug neeg uas twb yuam rau ib zaug txiv ua ntej mam los yuav kuv txiv. Ho kuv txiv no ces ho yog ib tug neeg uas tsis tshua zoo nraug pes tsawg thiab. Hais lo lus tag tias kuv txiv yog ib tug neeg uas phib kas, tsis tshua zoo tes zoo taw heev. Yog li no kuv niam yog ib tug neeg uas nquag nquag nyob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv tus ntxhais. Kuv niam lawv cov viv ncaus ces kuv niam yog tus uas ib nyuag zoo nkauj zog thiab tsis tas li ntawd los kuv niam yog tus nquag tshaj plaws nyob rau hauv kuv niam thiab kuv txiv lawv tsev neeg. Kuv niam thawj tug txiv uas kuv niam mus yuav no ces lawv yog ib co neeg uas tsis tshua ua noj ua haus, niam txiv los quav quav yeeb tas zog. Yog li no kuv niam thiaj tsis nyiam lawv, lawv hais tias kuv niam muab nquag dhau ces lawv tsis nyiam kuv niam thiab no na. Mas peb ua neeg nyob rau qab ntuj khwb no yog leej twg nquag nquag no ces yuav tsum tau tus nquag nquag thiab. Ho yog leej twg nquag nquag es mus tau tus tub nkeeg no los tsis haum, ho tus tub nkeeg mus tau cov nquag no los yeej tsis haum li thiab. Ces yog li no kuv niam tus txiv no los tub tub nkeeg ib yam li nws niam thiab nws txiv ces thiaj tsis nyiam kuv niam ces kuv niam thiaj txiav txim siab tsis yuav tus txiv no lawm. Ces tom qab kuv niam muab kuv niam thawj tug txiv ntawd nrauj tau muaj li ob peb lub hlis xwb. Yog li no kuv txiv lawv muaj ib tug txiv hlob uas yog cov txheeb cov ze nyob rau ntawm kuv niam lawv tuaj ua hauj lwm nyob sib ze, thiaj li pom tau tias kuv niam yog ib tug ntxhais uas yog nquag heev. Yog li no kuv txiv yog ib tug neeg tsis tshua zoo tes zoo taw ces tus txiv hlob ntawd thiaj hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv tuaj mus tham kuv niam es yuav kuv niam, es kuv niam yog ib tug neeg nquag nquag ces thiaj li yuav los pab tau kuv txiv lub neej thiaj zoo. Yog li no kuv txiv thiaj li tuaj mus tham kuv niam na. Tiam sis nyob rau yav ntuj qub qab thaum ntawd no ces tuaj mus tham zoj li ib ob nyuag hmo xwb ces cia li hais kwv tij tuaj mus nqis tsev hais lawm xwb. Thaum lub caij lub nyoog uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib yuav nyob rau hmo ntawd tuaj hais ntawd ces kuv niam yeej tsis pom thiab tsis paub tau tias kuv txiv yog ib tug neeg uas tsis zoo tes zoo taw li. Tom qab twb sib yuav tag ua tshoob tag los mus tsev los mus nrog kuv txiv nyob, kuv txiv mus da dej no ces mam li pom kuv txiv tsis zoo tes zoo taw li, yog ib sab ko taw me ntsis cawm tsawv, mus kev ces yeej deeg pauv tsum tsawv no na. Tiam sis cas lub caij lub nyoog thaum kuv txiv tuaj mus hais kuv niam ces kuv niam yeej tsis pom tias kuv txiv yog ib tug neeg uas ceg tawv li ntawd li. Ces tsam no yuav tau lawm ces phem zoo los nim no lam ua lub neej nrog, txawm tias tsis nyiam nws sab ko taw ntawd los nws kuj yog ib tug neeg uas zoo nraug ntxiag thiab. Thiab tsis tas li ntawd los yus twb mus ua dua ib zaug neej los thiab ces yog tseem khiav tus no thiab ces tej zaum luag teb luag chaw yuav tias yeej yog yus phem, tsawg tus los yus khiav, ces kuj xav li ntawd ces thiaj ua ib siab los mus yuav kuv txiv. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los mus ua lub neej tau muaj li 17 18 xyoo ces yug tau peb cov me nyuam tag nrho yog cuaj leeg kuj yog coob kawg nkaus thiab. Kuj yug tau muaj ob tug tib si ho xiam lawm thiab ces tsis nav cov ntawd ces peb muaj cov me nyuam tag nrho yog cuaj leeg uas tseem muaj txoj sia nyob. Yog li no kuv niam thiab kuv txiv nkawd Kuv txiv ces twb tsis yog ib tug neeg uas tsis zoo tes zoo taw los ua cas lub siab ho phem phem tas zog rau kuv niam thiab. Hais tias kuv niam mas niam yog ib tug noob nkauj fa, ib tug noob tsis zoo, es kuv txiv tsis paub los es kuv txiv thiaj yuav xwb. Mas kuv niam los yuav kuv txiv ces lam ua lub neej los muaj tau li 17 18 xyoo ntawd xwb los yeej txom txom nyem lub siab lub ntsws tas zog na. Yuav khiav los cas zoo nkaus li yus ho ua ib zaug neeg los lawm thiab. Ces lam ua ua peb tej me tub me nyuam loj tag, tiav nkauj tiav nraug tag. Yog li no thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej uas nkawd nyob ua ke rau sab uas nim no puab mus rau ciam teb Nyab Laj mus rau Noom Hej ntawd no ces nkawd lub neej ces yeej muaj qhov cov nyom tas mus li xwb. Peb tej me tub me nyuam loj loj, kuv cov tij laug cov niam laus lawv hais npaum li cas los kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis mloog lawv hais li. Tsuas hais tias niaj hnub sib ceg. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces kuv txiv yog ib tug neeg uas me ntsis nyiam kov tshuaj toj siab li Hmoob hais no na, los yog kov yeeb dub, rau qhov tias peb yawg thiab peb pog no ces, ho nim no nyob rau yav ntuj qub qab no ces yog cov neeg uas nyiam nyiam kov yeeb no, haus yeeb los yog lawm. Thaum tsis muaj haus ces thaab lawm xwb no na. Ces kuv txiv yog ib tug neeg uas nyiam los mus kov thiab lauj, tab sis mas kuv niam ces cem, ces nkawd lub neej qhov muaj teeb meem tshaj plaws ces yog kuv niam tsis pub kuv txiv haus yeeb. Yog li no kuv txiv nyiag haus nkaus xwb ces hais thaum twg muab tau khoom ka thaum twg ces yeej sib ceg sib ntaus. Khiav mus rau neej rau tsav los neej tsav los nim no tsis pom qab yuav hais li cas li thiab, rau qhov tias muaj me tub me nyuam coob coob, me tub me nyuam loj tag lawm ces tsis xav kom lawv tus muam rov qab los mus ua poj nrauj los mus ua nkauj fa dua. Ces hais tsawg zaus los kom ua tiag uv rov qab los mus xwb, los mus dai tej me tub me nyuam. Ces yog li no kuv niam lub neej ces yeej tsis muaj qhuam xum los tau muaj li 17 18 xyoo los yog 20 xyoo ntawd no na. Ces yog li no los txog rau xyoo 2014, 15 ntawd, ces nyob rau peb lub qub zej qub zog ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej nkawd kuj muaj liaj muaj teb ua noj ua haus xwm teb xwm chaw. Tiam sis peb lub qub zej qub zog nyob rau sab uas puab rau ciam teb Nyab Laj mus rau Noom Hej ntawd no ces nim no lam tau lub npe tias muaj liaj xwb os. Txhua txhua lub xyoo kwv yees li ob xyoo peb xyoo ntawd ces tsuas muaj ib lub xyoo thiaj li tau dej los mus ua. Tsis li ntawd ces yeej ua mov tsis txaus noj li na. Lam nyob lub neej uas hais tias muaj liaj ua muaj teb ua tab sis mas tseem noj mov kws nrog xwb. Vim rau qhov tias peb tsev neeg twb muaj li 10 tawm leej ntawd thiab ces lub liaj no kuj muaj li ntawm yuav luag txog 1 hais taj tab sis mas tsis tau dej li ces ua ib xyoos no heev kawg los tsuas tau nim no txog nrab xwb ces tau li 20 30 hnab tej xwb ces tsis txaus noj. Yog li no yuav mus luaj teb tej los av nyob rau cheeb tsam ntawd ces ua teb tej tsis tshua zoo lawm rau qhov tias peb lub zej lub zos no neeg kuj coob coob ces liaj mas nyias muaj nyias ib qho lawm ces txhua txhua xyoo nyias yeej ua nyias qhov, ho yog teb peg tej no ces sawv daws yeej mus luaj cheeb tsam ncig yus tej liaj tej teb uas cheeb tsam ntawd ces yeej tsis muaj tswv li na, ces ua mus vias li ntawd los mus xwb. Ces hais txog teb no ces tsis txaus noj thiab lauj. Txom txom nyem lub neej no tseem ntxhov quav niab li ntawd thiab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd nrog rau ib co kwv tij lawv thiaj li mus saib teb chaws uas nyob rau puag sab puab mus rau uas nim no Thaj Thum Thaj Vias ntawd no na. Ces yog li no cov kwv tij ntawd los zoo nkaus li txhob txwm dag kuv niam thiab kuv txiv lawv khiav mus nyob rau lub teb lub chaw ntawd xwb thiab. Ces mus saib ces kuj nyiam thiab ces tsam no cov niag kwv tij ntawd ho thaj niam kam mus nyob lawm. Ces kuv txiv los ho nyiam thiab rau qhov tias lub teb lub chaw ntawd los tseem zoo zoo ua noj ua haus na. Lub teb lub chaw uas kuv niam thiab kuv txiv lawv khiav mus nyob tshiab ntawd no ces tseem yog nyob rau puag pem yav hauv sab xwb na. Tseem muaj xyoob ntoo loj loj, muaj tsiaj qus kauv npua teb ib puas yam tsav mas tseem nyob zoo li yav ntuj qub qab puag thaum ub ntawd. Ces kuv txiv thiaj txiav txim siab khiav mus nyob rau lub zos no, peb thiaj li tsiv nyob rau xyoo 2014 los yog 15 ntawd mus nyob rau lub zos los yog lub nroog ntawd lawm. Ces thaum lub neej uas kuv niam thiab kuv txiv nyob rau yav ntuj qub qab ntawd los nkawd yeej sib sib ceg tsuas hais qhov sib nrauj, tsuas hais qhov sib tso xwb. Tiam sis mas tej kwv tej tij muab kho kho li ntawd ces lam ua ua los mus ua neej tau muaj 17 18 lub xyoo. Yog li no xyoo kuv niam thiab kuv txiv nkawd khiav mus nyob los yog peb mus nyob rau lub nroog lub zos ntawd no ces, tau luag tej laus hais tias muaj khiav pluag, pluag ces khiav yuav tuag. Niam thiab txiv nkawd kuj yog txom txom nyem nyob rau yav ntuj qub qab uas puab rau ciam teb Nyab Laj sab Noom Hej ntawd no ces khwv khwv los laus li ntawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nyuam qhuav ua tau cov nyuag tsev dawb dog dig nrog luag tej nyob, phuab vaj hais tias tsis tau vov nqeeb, es kav li ntawm xya yim xyoo los yog tsib rau xyoo ntawd no ces vov kab npwb no ces kuj kav li ntawd ces tsis laib ua niam los hlais nqeeb mus vov. Los twb yog vim muaj tias kuv cov tij laug lawv loj tiav txiv lawm, lawv pab kuv txiv los mus kaw ntoo tej es thiaj los ua tau nkawd lub tsev zoo li ntawd. Yog li no thaum peb khiav tuaj mus ces lub niag tsev ntawd muab rhuav tuaj mus ua rau peb nim no teb chaws uas peb mus nyob tshiab no ces ua cas cheeb tsam teb chaws peb mus nyob tshiab no no ces ho muaj muaj ntsaum tus zog na. Ces cov ntoo nyob toj siab uas teb chaws qub qab peb nyob ntawd no ces tuaj mus ua rau teb chaws ntawd no ces ua cas ntsos nyiam nyiam noj zoo nkaus li tsw tsw qab los yog li cas. Ces lub niag tsev qub lawm ces muab rhuav tuaj mus txawb rau ces yeej koj xim mas thiab yeej koj pob zeb thaiv ntag tab sis mas ua cas ntsaum cia li tuaj mus noj peb lub tsev ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej uas khwv puag thaum me nkawd lub tsev dawb los yog tsev ntoo vov kab npwb ntawd ces ntsaum cia li muab noj tag ces cia li yuav vau ces kuv txiv cia li muab rhuav tag lawm. Ces thiaj li mus ua cov niag tsev uas li cov kwv tij Hmoob cov kwv tij neej tsa uas lawv nyob rau cheeb tsam ntawd no ces lawv tsuas yog mus txiav xyoob coj los mus fiab no na, fiab ua nruab thiab txiav kuj yem tej ntawd coj los mus vov xwb. Mas ntsaum thiaj tsis noj ces yog li no kuv txiv lub tsev ntawd ces cia li ntsaum muab noj tag ces cia li muab rhuav coj los mus teem ib nyuag pawg cia ces ntsaum muab noj tas li lawm xwb. Ces thiaj li mus txiav xyoob coj los mus ua tau lub nyuag tsev nruab dog dig thaiv rau peb tau nyob nkaum nag ua dog dig. Ces cov nom cov tswv lawv kuj faib tau me ntsis liaj cav xam rau kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ib leeg li ntawm uas ib hais taj ntau ntawd thiab no na. Tiam sis mas cheeb tsam cov nom cov tswv uas peb cov Hmoob los yog cov Nplog los mus nyob tshiab rau lub zos cov nom cov tswv lawv cav xam no ces tej liaj tej teb ntawd ces muab hais los mus ces hav zoov tseem loj loj xwb, ntoo ces tseem luaj nkaus plab hlaub xwb ces yus laib mus ntov, ces laib ntiav tsheb coj mus dawj tej hauv paus ntawd ces mam li xeem mus puab tej liaj xwb ces nyuab nyuab tas zog ces kuv txiv thiab nim no kuv ob tug nus yau ntawd ces thiaj li txiav txim siab mus yuav cov liaj uas lawv muag pib xej nyob sab nraud. Ces nkawd thiaj li ob txiv tub thiaj li mus yuav tau ib nyuag hais taj ntau na, nyob rau cheeb tsam ntawm peb ntug zos ze ze ntawd xwb. Ho cov nom cov tswv muab rau peb cov Hmoob mus nyob tshiab no ces rau pem tej kwj ha uas mus ntawm tsev mus ko taw kwv yees li ntawm 20 los yog 30 nas this mas mus txog thiab. Ho kuv cov tij laug hlob no ces lawv kuj kawm ntawv kawm ntawv lawv muaj neej tag ces lawv nyob rau pem nroog lawm ces lawv tsis kam nrog peb tuaj nyob rau yav toj siab ntawd lawm. Ces kuv tus tij laug hlob hlob nws hais tias kom peb kav tsij tuaj nyob, yog tias hnub puav xyoo puav yog tias nws ho khiav tau laj tau kam tuaj caum niam thiab txiv lawv los yog tias nyiam cheeb tsam nws nyob ntawd thiab nws tuaj xyuas yog nyiam no ces nws mam li tuaj nyob. Tab sis tom qab peb tuaj nyob tau ib lub xyoos ces nws kuj tuaj saib nws tias ub sov sov tas zog nws tsis nyiam nyob ces nws thiaj tsis tuaj nyob lawm. Ces nws thiaj li mus nyob rau hauv nroog lawm. Ces muaj kuv thiab kuv ib tug niam hluas thiab ib tug niam laus thiab nrog rau kuv ob tug nus ntxawg uas nkawd tsis kam kawm ntaub kawm ntawv nkawd tawm lawm, ces nkawd tsis muaj laj muaj kam ua nrog luag teb luag chaw ces peb thiaj li khwv noj khwv haus nyob rau daim teb xwb. Ces peb thiaj li tuaj nyob rau lub rooj teb teb chaws ntawd. Ho thaum lub caij lub nyoog ntawd no ces thaum peb khiav tuaj ntawd ces kuv tseem kawm ntaub kawm ntawv na, tab sis mas tom qab peb tuaj nyob tau ib lub xyoos ntau rau ntawm uas lub zos uas tshiab peb tuaj nyob ntawd no ces cas cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv zej hauv zos no ces ua cas tseem muaj qee yim puav uas muaj cov yeeb dub no coj los mus haus li yav ntuj qub qab thiab na. Tsis paub tau tias xyov lawv mus yuav rau qhov twg los li na. Ces yog li no kuv txiv tuaj nyob ntawd los hais lo lus tag kiag tias tus neeg ib txwm nyiam li cas ces nws yeej nyiag kom tau ua li ntawd. Ces kuv txiv rov qab tuaj phu pha rau cov neeg kwv tij Hmoob ntawd ces kuv txiv rov qab tuaj nyiag haus yeeb dua lauj. Ces tsam no kuv niam cem cem ne, kuv niam twb zoo siab hais tias ntshe khiav tuaj nyob rau lub teb lub chaw tshiab, tuaj nrhiav noj nrhiav haus ces yuav tsis txom nyem lawm, ua cas kuv txiv tuaj txog los kuv txiv txeem mus kov tej nyag uas tshuaj toj siab los yog Hmoob hais tias yeeb ntawd thiab. Yog li no nkawd lub neej ces rov qab sib ceg npaum nkaus li uas nyob rau yav ntuj qub qab uas puab rau ciam teb Nyab Laj sab Noom Hej ntawd thiab lauj. Niaj hnub sib ceg ces tsis paub hais li lauj, rau qhov tias kuv txiv mus kov ces tsam no haus kiag tab meeg haus tsis ntshai kuv niam li na. Vim rau qhov tias khiav tuaj mus nyob deb tej neej tej tsav tej kwv tej tij lawm ces tsis muaj leej twg hais tau kuv txiv, ces kuv txiv nyiam li cas ces kuv txiv ua li ntawd xwb. Ces peb cov me tub me nyuam los nim no peb yog cov yau yau puag tom qab, kuv cov nus hlob lawm ces lawv nyob deb deb thiab ces peb hu xov tooj mus rau lawv los lawv tsuas yog hu tuaj hais me ntsis xwb ces nws nyob nws deb li deb nws ua nws twb tsis ntshai lawv li lauj. Ces tsam no kuv niam ua tsis tau li lauj, ces kuv niam thiaj li tsis kam yuav kuv txiv nyob rau xyoo ntawd li na. Kuv niam hais tias txawm laus npaum li cas los ntshe kuv niam yuav tsis yuav kuv txiv lawm, dhuav dhau lawm. Ces tsam no peb tej me tub me nyuam twb loj tag lawm ces kuv niam yuav tsis yuav kuv txiv lawm, es yuav rov qab mus ua poj nrauj los kav liam li ntag. Ces tsam no ces tshuav peb, peb tug tsis tau muaj cuab muaj yig na. Tab sis mas nkawd ua li ntawd ces cov neej cov tsav nyob rau teb chaws ntawd thiab kuv cov nus lawv los kuj hais tau muaj ib lub xyoos ntau los kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv txiv ces yeej tsis pauv li ces nkawd lub neej ces yeej muaj teeb meem npaum li qub. Ces kuv tus niam hluas uas yog tus niam hluas nkauj ntxawm thiab tus niam laus hlob kuv ntawd ces nkawd ho tham tham hluas nraug ua dog dig nyob rau hauv zej hauv zos, tib co niag Hmoob npaj noj txawv txawv xwb los nkawd cia li dhuav txog niam thiab txiv lub neej ces nkawd cia li mus yuav txiv tag nyob rau xyoo uas tom qab ib lub xyoo peb tuaj nyob es sib sib ceg ntawd lawm na. Tom qab ib lub xyoo uas kuv txiv rov qab los mus kov cov ceeb dub no. Ces kuv kuj muaj tus puav los nrog nyob rau hauv zej hauv zos tab sis mas kuv yeej tsis xav tias kuv yuav los mus yuav txiv nyob rau teb chaws no li. Kuv xav lawm tias kuv rau rau siab kawm ntawv kom tag es kuv yuav mus kawm nyob rau puag nram nroog loj, es kuv yuav mus nrhiav hauj lwm nyob rau lwm qhov es kuv yuav tsis los nyob rau lub teb lub chaws no vim rau qhov tias sov sov tas zog thiab. Ces tom qab kuv tus niam hluas thiab tus niam laus yuav txiv tag lawm lauj. Ces thaum ntawd kuv nyuam qhuav kawm nyob rau mos 5 xwb na, kuv kawm nyob rau mos 5 xwb ces niam thiab txiv nkawd muaj muaj teeb meem ces nyob rau xyoo ntawd ces kuv niam cia li nim no tsis kam yuav kuv txiv li lauj, ces thiaj hu xov tooj mus rau uas nim no kuv tus tij laug hlob hais tias kom tuaj muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej tham kom ib tag ob tag, ces kom kuv tus tij laug hlob hais rau uas cov dab laug ces coj tuaj sib tham tham nab li kwv tij kiag xwb, tsis tas yuav mus txog xam tsis tas mus txog tej nom tej tswv li, es tuaj nrauj ntawm ntug cub li tej laus, los yog muaj tej niam tej txiv uas tus yeeb yws nyob rau ntawd ces nrauj li ntawd xwb, kuv niam hais li ntawd no na. Ces kuv tus tij laug hais tias kom phem zoo los twb tshuav nim no tej me tub me nyuam thiab ces laus laus lawm tsis xav kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib nrauj es mus nyob ua dog ua dig, kom lub teb lub chaw saib tsis taus peb tej me tub me nyuam, vim rau qhov tias nim no twb muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag lawm es tsam no tshuav kuv ib leeg thiab tsis tau muaj cuab muaj yig xwb, es kom ua siab ntev nyob dai tej me tub me nyuam es tsis xav kom leej niam thiab leej txiv sib nrauj li ntawd tsam teb chaws saib tsis taus peb tej viv ncaus los yog kuv tij laug lawv cov kwv tij es tsam lub teb lub chaw saib tsis taus es pom lwm tus xwb los twb tu tu siab. Tiam sis kuv niam tsis mloog hais li lauj. Kuv niam hais rau kuv tus tij laug hnub ntawd qhov nim no nkawd sib nrauj ces kuv niam hais rau kuv tus tij laug tias yog kuv tus tij laug tsis tuaj coj kuv niam mus nrog kuv tus tij laug nyob los yog tuaj hais kom kuv txiv pauv no ces tej zaum kuv niam yuav mus dhia dej tuag xwb, kuv niam tsis yuav kuv txiv li lawm es kom peb ua ntsuag no na. Rau qhov lub zos tshiab uas kuv niam thiab kuv txiv peb tuaj mus nyob ntawm no ces yeej muaj ib tug dej loj loj ntws los mus rau hauv peb lub zos uas phua kiag ib sab hauv ces yeej ua choj hla mus mus los los xwb. Ces yog li ntawd lub caij ntuj nag no ces yeej phwj tuaj rau puag pem peb tej vaj tej tsev no. Ho yog tsis yog lub caij ntuj nag no ces yeej muaj tej ntu uas tob tob ces kuv niam yuav mus dhia tuag li ntawd no na. Ces yog li no kuv tus tij laug thiaj tias li cas los kuv niam yuav nrauj xwb no ces mam li tuaj tham ces thiaj mus hais rau peb uas dab laug yog kuv niam lawv cov nus ces lawv thiaj li tuaj tham. Ces tsis hais dab tsi ntau ntau li na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej ces sib tham nyob rau hmo ntawd ces cov kwv tij neej tsa thiaj noog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv niam ces muab kuv txiv lub neej qhov tsis zoo los mus hais, ho kuv txiv los muab kuv niam lub neej qhov tsis zoo qhov phem los mus hais xwb ces nim no ob tug thiaj tsis sib yuav lawm. Ces yog li no kuv tus tij laug hlob thiaj hais rau kuv niam tias yog kuv niam tsis yuav, thiab cov neej tsa thiaj hais tias yog tsis yuav lawm no ces laus laus lawm ces tsis xav kom kuv niam rov qab mus nrog tej niam tais txiv nyob los yog tej dab laug nyob ces tsam luag teb lub chaw saib tsis taus. Ces tus tij laug hlob thiaj tias yog li ntawd ces tsis xav pom kuv niam mus nyob ua dog dig li ntawd ces kom kuv niam nrauj no ces kom kuv niam nrauj kuv txiv xwb, es txhob nrauj dab nrauj qhuas es los nrog rau nim no kuv tus tij laug hlob nyob, es txhob mus nrog tej niam tais yawm txiv tej dab laug lawv nyob, niam tais yawm txiv twb tuag tag tias tshuav tej dab laug xwb ces tsam lawv tsis hlub no na. Ces kuv niam thiaj li pom zoo li uas nim no tus dab laug thiab kuv tus tij laug hlob nkawd hais ntawd, ces thiaj li txiav txim siab muab nkawd sib nrauj, ces muab kuv niam nrauj kuv txiv, tsis pub nrog kuv txiv pw, tsis pub nrog kuv txiv nyob, tsis pub ua kuv txiv tus poj niam lawm xwb. Ces kuv niam los kuj pom zoo li ntawd, kuv txiv los kuj kam li thiab. Ces yog li no ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej ces thiaj li muab tso rau tus me kwv ntxawg na yom. Rau qhov cov tij laug hlob ces lawv muaj laj muaj kam ua ces khwv noj hauv lub hlwb ua lag ua luam lawm xwb ces lawv tsis los mus ua tej liaj tej teb ntawd lawm, ces thiaj li muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej uas yog muab lub liaj thiab lub tsev coj mus rau uas tus nus ntxawg na. Ces kuv niam ces cia li tawm dawb tawm do xwb, kuv niam yeej tsis yuav dab tsi li. Kuv niam cia li ev nim no ib lub hnab npa laus uas muaj ob peb ce khaub ncaws nyob rau hauv hloov rau kuv niam xwb. Ces sib tham nyob rau hmo ntawd ces cia li muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej faib li ntawd ces kuv tus tij laug los ua kam thiab ces maj maj los mus hauj lwm thiab ces tham ib nyuag hmo li ntawd ces kaj ntug ces cia li coj kuv niam los mus nrog kuv tus tij laug hlob nyob na yom. Ces kuv txiv mas yeej yog ib tug neeg uas nyaum nyaum tas zog li. Kuv txiv yeej tsis pab kuv niam ua liaj ua teb, yeej tsis pab peb tej me tub me nyuam ua noj ua haus li ces kuv nyuaj nyuaj siab tas zog lauj tsam no. Ces tshuav kuv thiab kuv ib tug nus ntxawg nrog kuv txiv nyob no xwb na. Thaum ntawd mas kuv tus nus ntxawg twb tsis tau yuav nyab os. Ces kuv niam los mus nrog kuv tus tij laug hlob nyob lawm ces tshuav kuv tus kwv thiab los yog tus nus ntxawg. Ces kuv txiv ces rov qab mus ua ua hluas nraug tas zog lawm na, rov qab mus tham tej nyuag poj nrauj poj ntsuam nyob rau hauv zej hauv zos. Dhau ntawm hauv zej hauv zos lawm ces mus tham nyob rau lwm cag ntawd ua hluas nraug ntxiag nyob rau xyoo uas 30 xyoo ntawd. Ces tsis los mus pab peb tej me tub me nyuam khwv noj khwv haus li lauj. Thaum lub caij lub nyoog uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib nrauj no ces twb yog lub 11 hlis kiag lawm os. Ces tau muaj ib lub hlis ntau ntawd xwb ces noj peb caug nyob rau 12 hlis kiag ces kuv txiv yeej mus ua hluas nraug li ntawd. Ces yog li no kuv chim chim tej zog ces kuv txiv los cem cem peb cov ntxhais os, cov nus no ces kuv txiv tsis tshua cem thiab ces tsis haum thiab ces kuv npau taws. Kuv txiv cem cem kuv tas zog na, cem ntau zaus lawm thiab ces kuv thiaj ua tsis tau ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv tsis nrog kuv txiv nyob lawm, es kuv yuav los nrog kuv tus tij laug hlob nyob uas yog los nrog kuv niam nyob. Ces yog li no kuv cia li khiav los mus lawm xwb na, khiav los mus ces kuv txiv kuj tsis hais li cas li thiab, thiab kuv tus nus ntxawg los kuj tsis hais li cas. Nyob ntawm kuv xwb, yog tias kuv nrog tsis tau nim no kuv txiv nyob no ces thiab tus nus ntxawg nyob ces kuv yuav los nyob qhov twg los tau, tsuav kom lawv nyob muaj chaw xwb. Ces kuv thiaj caum kuv niam los nrog nim no kuv tus tij laug hlob nyob ces kuv tus tij laug hlob thiaj li muab kuv niam thiab kuv wb coj mus khwb npas ntxis los yog qhaub xa ma nus qhua nrog rau uas nim no kuv tus tij laug hlob. Ces tsam no kuv niam tsis yuav kuv txiv tom qab los mus nyob tau muaj xya yim lub hlis rov qab ze ze rau tsiab peb caug uas xyoo kuv txiv thiab kuv niam nkawd sib nrauj puv peb caug ntawd rov qab los mus puv ncig rau ib lub xyoos ntawd ces ua cas kuv niam coj kuv mus pov pob nyob rau xyoo uas tom qab ntawd no ces cas mus ces kuv niam cia li mus pov pob thiab lauj, cia li mus pov pob nrog kuv xwb, xav tias ntshe kuv niam mus saib kuv pov pob no, ua cas mus ces kuv niam cia li pov pob ces muaj cov niag laus laus phij phij kuv niam lawv tuaj pov pob thiab ces kuv niam cia li pov. Ces hnub ntawd pov pob ib hnub, hnub tom qab ces tsam no kuv niam cia li los mus hnav Hmoob thiab lauj. Kuv niam mas plaub hau yeej dawb ib kuag los. Ces hnub ntawd kuv niam mus pov pob ces cas tseem muaj cov niag laus laus pov pob, kuv niam tseem muaj siab no mas. Ces kuv niam cia li kom kuv mus yuav cov niag tshuaj uas pleev plaub hau dub ntawd coj los mus pleev kuv niam. Ces tsis pom qab ua li cas los yog yus niam thiab ces hais ces yuav tau ua li niam hais thiab ces thiaj mus yuav tshuaj coj los pleev kuv niam cov niag plaub hau dawb dawb. Mas niam muab kuv tej niag khaub peeb coj los mus tha lauj, tib tug niag xu siab ntsuav li. Ces kuv tus tij laug hlob los cem cem thiab kuv tus nyab nkawd los yeej hais kuv niam tias kom txhob ua li ntawd txaj txaj muag rau teb rau chaw, es tsis yuav kuv txiv lawm ces twb tias yuav los nyob ua ib tug niam pog zoo los zov tej me tub me nyuam, es los nyob tam li tus neeg laus, ua cas tsis los nyob li tus neeg laus es tseem yuav rov qab mus ua plees ua yig, niag xu siab ntsuav li ntawd. Hais kuv niam ces kuv niam chim chim thiab lauj. Kuv niam mas yog tus neeg uas me ntsis nyaum tsawv thiab os. Thaum laus tuaj cas nkaus txawv tsis zoo li thaum hluas lawm. Tej tub tej nyab hais tus twg ces foom, kuv hais los kuv niam yeej cem thiab yeej foom xwb ntag, foom kom khaum xwb no ces peb tej me tub me nyuam tsis kam hais kuv niam thiab lauj. Ces kuv niam mus pov pob nyob xyoo ntawd ces cas kuv niam cia li ua nim no mus yuav txiv ib niag txiv laus laus tas zog na, cia li mus yuav lauj. Ces thaum kuv nrog kuv tus nus thiab tus nyab nkawd nyob no ces kuv niam ua ib nqag li ntawd ces kuv niam los nim no hais kom kuv ua li kuv niam hais thiab ces kuv kuj tsis paub tias yog mloog li nyab thiab nus nkawd hais los xyov yog yuav ua li kuv niam hais thiab no ces kuv niam tias me ntxhais na, nim no koj tus nyab thiab nus nkawd ces nkawd tsis nyiam wb rau qhov tias thaum hais ntau kuv niam hais li ntawd tuaj lawm. Es nim no kuv yog kuv niam yug ces kom kuv niam mus qhov twg ces kom kuv cia li nrog kuv niam mus xwb, es txhob nrog nyab thiab nus nkawd nyob no na. Ces kuv niam chim chim rau kuv tus nyab thiab tus nus nkawd ces kuv niam cia li mus yuav niag txiv ntawd ces kuv niam mas los nrog kuv tus nyab thiab tus nus nkawd nyob, tab sis thaum kuv niam rov qab mus yuav niag txiv no no ces kuv niam ho coj peb niag txiv tshiab thiab kuv niam lawv mus ua ib nyuag pluag noj rau puag nram peb cov niag dab laug lawv lawm, ho tsis mus ua noj ntawm uas peb tus tij laug no lub tsev no na. Ces tom qab ua tshoob tag ces kuv niam hais li ntawd ces kuv niam los coj kuv ces kuv cia li caum kuv niam mus lawm thiab lauj. Ces mus nrog peb niag txiv tshiab ntawd nyob ces peb niag txiv tshiab ntawd ces nws niag poj niam tuag lawm. Ces nws tseem muaj nws cov me tub me nyuam ces muaj li plaub tsib leeg thiab lauj, tib co ntxhais los loj loj ib yam li yus, ho cov niag nus los coob coob tas zog thiab ces lawv los tub tub nkeeg ces kuv niam mas yeej ib txwm yuav nquag nquag. Ces kuv niam mus ces kuv niam mus khwv khwv ces hais lawv tsis mloog thiab lauj. Ces tsam no ua li tej laus hais os, yus cov yus yug kiag es yus hais lawv twb tsis yuav, thiab yus twb tu tsis tau lawv, twb hlub tsis tau lawv, twb tsis khwv rau lawv noj, twb tsis ua ib tug niam tsev zoo rau lawv, ces yog tus sab nraud twb tsis yog yus yug thiab ces luag tsuas hlub thiab luag tsuas ntshaw thaum yus muaj nyiaj muaj txiaj xwb, dhau qhov ntawd mus lawm ces ib hnub zoo los ib hnub yuav tsis zoo, ib hnub tsis sib ceg los ib hnub yuav sib ceg tuaj li lauj. Tsis hais los nkaus tsis ua, hais thaum twg ces ua tau npau taws ces tsis hais leej twg yuav tsum sib ceg li xwb. Ces cov niag me nyuam cia li tsis nyiam kuv niam thiab lauj. Ces tsam no niag leej txiv cia li tsis kam yuav kuv niam. Tsis kam yuav kuv niam ces kuv niam wb cia li rov qab muab kuv niam nrauj dua zaum thib peb na, ces kuv niam wb cia li khiav rov qab los mus nrog dab laug lawv nyob. Ces tsam no los nrog dab laug lawv nyob mas thaum lub caij lub nyoog uas kuv niam mus yuav tus txiv no ces dab laug thiab kuv tus tij laug hlob lawv yeej sib tham tag lawm tias ua li cas kuv niam es nrauj kuv txiv xwb twb tsis nrauj dab nrauj qhua es yog li cas los nrog kuv tus nus hlob lawv nyob xwb es ua cas. Nim no cov dab laug cia li muab kuv niam rov qab quas mus lawm. Es thaum tau noj tau haus noj nqaij no ces nim no dab laug lawv ho noj, ho thaum nim no muaj mob muaj nkeeg li cas ho tsis saib tsis xyuas nrog kuv tus tij laug hlob nyob. Es tiag tiag mas yuav tsum yog kuv tus tij laug hlob quas mas thiaj yog. Ces lawv sib ceg tas sib hais tag ces yeej npau taws tag ces kuv tus tij laug hlob yeej hais tias txawm kuv niam mus zoo lawm los cia li, ho yog mus tsis zoo no ces rov qab los dai nim no peb dab laug lawv qab vaj tsib taug xwb. Ces kuv niam wb cia li mus tsis zoo ces wb cia li rov qab los mus nrog dab laug lawv nyob. Ces wb rov qab los mus nyob rau xyoo ntawd ces ze ze rau 30 lawm thiab os. Ces twb yog xyoo thib peb ntawd ces kuv niam cia li rov qab mus pov pob. Xyoo ntawd mas kuv niam twb laus heev li na, laus heev li lawv ua zam ces yeej tsis phim li. Ces cov dab laug thiab niam dab laug lawv hais los kuv niam tsis mloog hais thiab ces lawv ntxub ntxub ces lawv cia tsis kam hais thiab lauj. Ces tsam no yus niam yus txiv los lub neej tawg tag li ntawd ua dog ua dig li ntawd ces tej niag hluas nraug, yus tej hluas nraug uas tham zoo zoo lawv paub tias yus niam thiab yus txiv ua dog ua dig ntawd ces lawv cia li tsis kam yuav yus thiab lauj. Ces wb mus pov pob nyob rau xyoo ntawd ces ua cas kuv niam cia li rov qab mus yuav dua ib niag txiv na, cas kuv niam yuav muaj hmoo li thiab tiag, tus twg los nim no ho tuaj yuav kuv niam thiab lauj. Ces tus txiv ntawd ces tus niam los tuag lawm thiab. Tab sis mas tus ntawd ces tej tub tej ntxhais twb muaj cuab muaj yig tag lawm. Tab sis mas yog ib tug neeg uas qia dub nplaus nplaus lawm thiab os, tus txiv tshiab no na. Ces kuv niam thiab kuv wb thiaj mus nrog tus txiv tshiab no nyob tau muaj li ob lub hlis ntau xwb ces cov dab laug los yeej tsis nyiam, kuv niam wb ces yeej mus npau taws ces thib no ces yog cov niag kwv tij uas nyob sab nraud quas kuv niam mus lawm xwb os. Ces cas kuv nrog kuv niam mus nrog tus txiv tshiab no nyob ces niag txiv tshiab no ces qia dub thiab nplaum nplaum ces cia li tsis nyiam kuv li lauj. Cia li hais rau kuv niam hais tias yog kuv niam xav yuav nws ces kom cia li yuav nws twj ywm xwb, thiab yuav nws, nws yuav kuv niam ib leeg xwb, ces nws yuav tsis yuav kuv, es tsis pub nim no kuv nrog kuv niam nyob es muab kuv xa rov qab tuaj mus rau uas dab laug lawv nyob es yuav kuv niam xwb. Ces kuv niam tsis pom qab ua li cas na, kuv niam tias yog kuv niam yuav kuv txiv ib leeg, ces kuv txiv yuav tsis yuav uas nim no kuv, ces kuv txiv yuav kuv niam xwb. Ces kuv niam thiaj txiav txim siab tias muab kuv xa rov qab tuaj mus nrog uas nim no kuv tus nyab thiab tus nus nyob no na yom. Ces tsam no kuv txaj txaj muag rau kuv tus nyab thiab tus nus lauj. Kuv niam twb mus dua ib zaug neej li ntawd tsis zoo rov qab los ces mus zaum thib ob uas ntawm tus txiv tshiab no lawm thiab ces kuv txaj txaj muag ces kuv xav xav hais tias txawm zoo li cas los yog yus tej nyab tej nus es mus thov txim rau lawv, yuav rov qab mus nrog kuv txiv nyob los kuv txiv txwm tsis nyiam. Twb ho nrog kuv niam mus ua kuv niam tus ntxhais uas yuav ob tug txiv tshiab no thiab ces ntshe tsam mus kuv txiv haj yam ntxub haj yam cem tsis hlub. Yuav mus nrog tej dab laug nyob los lawv yeej txwm tsis nyiam kuv thiab kuv niam wb. Ces kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd thiaj tau loo tias seb kuv yuav mus nrog leej twg nyob ces nkawd yuav muab kuv xa tuaj mus no ces kuv thiaj tias txiav txim siab rov qab los mus nrog kuv tus nyab thiab tus nus nkawd nyob. Nkawd mas yeej txwm hlub kuv tab sis tsuas yog tias kuv nrog kuv niam ua ib nqag rau ub rau no ntawd ces nkawd npau taws rau kuv lawm thiab no xwb os. Ces kuv xav lawm tias ces kuv rov qab los thov txim rau nkawd es rov qab los nrog nkawd nyob es txawm phem zoo los yus tej nyab tej nus nyob rau qhov ntawd es ua yus niam yus txiv ib sab ua niam ib sab ua txiv nyob rau ntawd kom lub teb lub chaw saib taus yus es ntshe yuav zoo dua rau qhov tias lawv yog neeg laj neeg kam khwv txaus noj txaus haus, yus tsuas los zov tej me tub me nyuam saib vaj saib tsev xwb ces yuav tsis txom nyem li uas mus nrog kuv txiv lawv nyob thiab nrog cov dab laug lawv nyob es khwv khwv twg zog. Ces kuv xub rov qab mus zov tej me tub me nyuam ntawm kuv tus nyab thiab tus nus nkawd es los nrog nkawd nyob ntshe zoo dua. Ces kuv hais li ntawd kuv niam thiab kuv txiv tshiab ces nkawd thiaj txiav txim siab muab kuv xa tuaj rov qab tuaj mus nrog rau kuv tus nyab thiab tus nus nyob na. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li muab kuv coj tuaj ces kuv mas txaj txaj muag tas zog tab sis kuv xav lawm tias txawm li cas los ntshe yuav tau thov txim rau nyab thiab nus nkawd. Ces nkawd muab kuv xa tuaj txog ces ntawm yus tej nus mas tsis luag twg tab sis tus nyab ces nyab yeej hais kiag hais tias thaum ub coj niam los nrog nkawd nyob es nim no kuv cia li caum niam los nyob xwb es twb hlub hlub kuv, hlub yam li uas nim no yog nkawd tus ntxhais kiag, tsis tau noj tsis tau hnav tsis tau haus qhov twg los yeej nrhiav rau. Es nim no nkawd yeej tam niam tam txiv ib puas yam tsav ces kuv xav tau yam twg nkawd yuav muab tau rau kuv. Es ces kuv cia li caum kuv niam mus ua dog dig no, kuv niam mus lawm los kuv niam twb tsis nas thwm nkawd tus ua tub ua nyab es nkawd twb tu siab txij hnub uas kuv niam rov qab mus yuav dua txiv, thaum yuav tus txiv thawj thawj tug uas ntawm peb txiv yug peb tiag tiag ntawd na. Ces tu siab tas twb tham tag rau cov kwv tij lawm ces nim no tus nyab yuav tsis yuav kuv lawm no na. Tiam sis mas nim no tus nyab hais li ntawd ces hais tias yeej tsis yuav lawm, tab sis mas ho xav txog ntawm nim no kuv tus tij laug hais tias tseem yuav kuv tus tij laug thiab ces lam zam txim ib zaug rau kuv. Ces kuv thiaj li los thov txim rau kuv tus nyab tias kom nyab ho zam lub txim pub rau kuv thiab, vim yog tias nim no kuv niam hais li ntawd kuv thiaj nrog kuv niam mus ib nqag rau ub rau no lawm xwb. Txij hnub no mus ces kuv yuav rov qab los ua nim no nkawd tus muam zoo, yuav los zov tej me tub me nyuam los tu vaj tu tsev nyob hauv vaj hauv tsev saib tej me tub me nyuam, es kom luag teb luag chaw saib taus nws lawm xwb. Ces kuv tus nyab thiaj li hais tias tsis ua li cas mas kuv mam zam txim rau koj ib zaug. Ho kuv tus nus los kuj hais tias ntawm nws mas tsis luaj twg tab sis ntawm nws tus nyab yog tus los sab nraud los ces nim no seb tus nyab hais li cas ces nws ua li ntawd lawm xwb. Rau qhov tias nim no yav tag los ntawd nws yeej hlub hlub tas zog tab sis mas nim no ib sij huam kuv ho nrog niam ua txij tog txij peg rau ub rau no li ntawd ces kuv thiaj yuam kev li ntawd lawm xwb ces nws yeej zam txim. Vim tias wb yog ib tug niam ib tug txiv yug ces tsis muaj teeb meem dab tsi, yog kuv pom kuv qhov phem, kuv pom kuv qhov tsis zoo es kuv pov ua neeg zoo ces nws yeej a phais thiab zam txim tau rau kuv, tab sis mas nyob ntawm tus nyab xwb. Ces tus nyab kuj zam txim tau rau kuv thiab. Ces kuv thiaj li rov qab los mus nrog kuv tus nyab thiab tus nus nyob lawm na. Mas lub me neej uas niam txiv sib nrauj ces yog ib lub uas tu siab tshaj plaws li. Yus yuav nrog yus niam mus, yus deb tug txiv tshiab los luag yeej tsis nyiam tsis hlub yus na ib tsoom viv ncaus ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Es yog tej niam tej txiv ho tsis sib yuav los laus lawm no los, yus nrog yus tej nyab tej nus nyob qhov no yog qhov zoo tshaj, kom luag teb luag chaw ho saib taus yus. Vim hais tias yus tej nyab tej nus yog ib tug neeg tseem ceeb, ib tug neeg ua noj ua haus, ua laj ua kam, neeg tsim txiaj lawm ces txawm yus tej niam tej txiv ua dog ua dig los luag teb luag chaw yuav tias ub nws twb tshuav tej nyab tej nus yog ib tug neeg tseem ceeb li ntawd thiab, es txhob lam saib tsis taus txhob lam hais lus ua dog ua dig rau. Ces qhov no twb yog ib qho uas lawv puas poob tau yus lawm. Es hais rau peb ib tsoom viv ncaus tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej tej niam tej txiv tsis sib nrauj tsis sib tso, lub neej tsis txom nyem ces nej tsis paub txog txoj kev tu siab. Ces kuv muab tham li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus me muam no nws kuj piav los txog li no rau kuv lawm thiab xwb. Es thaum kawg no kuv kuj xav hais ob peb lo lus rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Txoj kev ntsuag uas niam txiv tuag nws muaj nws ib qho, txoj kev ntsuag uas niam txiv tuag tsis muaj ntxa nws muaj nws ib qho na tsoom phooj ywg sawv daws. Txoj kev tuag niam txiv tuag muaj ntxa tseem xav tias yog ntuj mob teb yuam es tuag lawm xwb, es nim no yus thiaj li ua ib siab ua tub nroj ntxhais ntsuag. Ho niam txiv tuag tsis muaj ntxa no ces qhov no yog ib qho uas tu siab tshaj plaws na. Niam txiv tseem nyob rau ntawd tab sis ho tsis los khwv noj khwv haus, tsis los ua me tub me nyuam ib tug qauv zoo, es ua dog ua dig luag teb luag chaw saib tsis taus yus. Yus tsis tau muaj txij muaj nkawm ces luag yeej tias ub niag noob phem niag noob tsis zoo, koj yuav mus lawm ces yuav ua poj nrauj yuav ua yawg nrauj li nws niam thiab nws txiv. Qhov no mas yog ib qho uas khib yus tshaj plaws no tsoom phooj ywg sawv daws. Es thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis los mus koom nrog rau kuv tham tus muam no zaj neej neeg ua lub neej tiag tiag. Koj kuj ua tias niaj hnub tam sim no ces kuv niam kuj tseem ua lub neej nrog uas nim no tus txiv tshiab thib ob no lawm thiab, ho kuv ces tseem ua lub neej nrog nim no tus nus thiab tus nyab nkawd nyob. Yog li no, kuv muab tham los xaus tseg li no lawm xwb, es txawm tham tau koj tus ua muam zaj neej neeg, txawm zoo li cas los peb mloog ua ib txoj kev kawm nyob rau saum huab saum cua no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog txhua leej txhua tus yuav los txhawb nqa txog txoj kev tham nyob rau hauv kuv tshooj no thiab, es kuv yuav muab tej neej neeg uas tu tu siab lub neej tiag tiag niaj hnub tam sim no coj los mus tham, los yog tej niam tej txiv lub neej qub qub yav tag los coj los mus tham tso rau saum kuv tshooj huab cua no rau peb tau mloog ua ntu zus na tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg ho tsis tau los mus nias lub pob los yog nias caum subscribe nyob rau hauv kuv tshooj no no los ho pab los mus nias rau kuv kom kuv muaj lub dag lub zog los mus tham. Thaum kuv tham tso tau lawm koj thiaj yog tus tau los mus koom thiab los mus pom na thiab tau los mus mloog nrog kuv. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.